Arratsaldeon, nire euskara ez da ondo, baina irakurriko dut poema bat, Aritz Gorrotxategiaren poema bat. Gorde harriak, argitu bideak, utzi errotzak zenbatzeari, utzi taupadari itsasaldian sartzen, utzi haizeari aparsua elikatzen, garenari forma eman, mugarik gabe. Desar les pedres, il·luminar els camins, deixar de comptar estrangers, deixar el batec entrar en la marea, deixar el vent alimentar el foc d'escuma, donar forma al que som, sense fronteres.